Coincé la pauvre Suzy, et lui disait: donne-moi ton ranch et poupée, ou je te transforme en purée. Puis il empoigna et la ficela. Il mit le feu à la dynamite. Et alors, Zorro est arrivé. Sans soin et sel, le grand Zorro. Le beau Zorro, avec son cheval et son grand chapeau. Et moi j'en avais tellement marre, j'ai repris la première chaîne. Et devant mes yeux hagards, se déroulait la même scène. Et Jojo le bouffit dans un sac fourré Suzy, disant: donne-moi ton ranch ou le boudin, ou je vais te balancer tout le train. Puis il l'empoigna et il la ficela. Sur les rails, il la fit rouler. Ben, le train vide des copains. Et alors, ben, Zorro est arrivé. Sans souhait, c'est le grand Zorro, le beau Zorro, avec son cheval et son grand chapeau, avec son flingue et avec ses bottes et son vieux bagneau. Sacré Zorro. Et voilà, c'était la chanson de Zorro est arrivé, qui a été demandée depuis longtemps. Longtemps que elle me le demande, c'est Martine et Philippe, ils habitent dans les Hauts-de-France. Et il y a longtemps qu'ils demandent cette chanson, mais à chaque fois que je la répétais, je me cassais la voix. Alors, ouais, c'est Henri Salvador, c'est le nom que je cherchais. Alors je me cassais la voix et je reportais, mais elle insistait, elle dit: les euros, c'est pour quand? Alors aujourd'hui, je me suis décidé, tant pis, je l'ai fait en dernier. J'ai dit tant pis pour là-bas. Ok, on se retrouve bientôt pour des futurs aventures musicales. Et en attendant, eh ben, que votre vie soit belle à côté. Et bientôt j'ai pris la deuxième chaîne, car un vieux chien parlait. Charmante soirée sur la deuxième chaîne, il passait le même. Près d'une cabane, Jojo le bouffi, coincé la pauvre Suzy. Il lui disait: donne-moi ton ranch, poupée, ou je te transforme en purée. Et puis il l'empoigna et la ficela. Et mit le feu à la dynamite. Et alors, Zorro est arrivé. Sans soi-même, le grand Zorro, le beau Zorro, avec son cheval et son grand chapeau. Bon, je vais vous laisser, ok, on se retrouve bientôt.
Allez, à Puch, Papa R, comme merci, à Martina et à Philippe. Bye!